Кемекстазь Россиянь президентэнть кармавтомасо Россиянь Федерациянь государственной раськень политикань концепциянть кирдезь, 1998 иестэ пурназель Россиянь раськень ассамблеясь. Сон вейсэнди минек масторонь 190 ламо раськеть, куронзо важодить весе регионтнэсэ. Неть читнестэ Москов ошсо юты Россиянь раськень конгресс. Кодат кевкстемат тосо ванкшновить, теде телефон вельде анок ёвтнемс Мордовиясо Россиянь раськетнень од ломанень ассамблея региононь куронь прявтось Инна Астайкина. Конгрессэсь алтавт Ассамблея народов Россиянь 20 иетненень. Васняяк юты минек Общероссийский молодежный форум Мы россияне. Истя жо кортыть, кода максома заявкат фонд президентских грантов. Тедеде площадкатне пек интересной, од ломантнень эйстэ тонавтыть седе парсте выстраивать эсенек важодеманок некоммерческой организациясо. Тесэ минь важодтяно сень колга еще, кода ютавтомс истят практикат эсенек регионсо по оказанию социально значимых услуг общественности. Минь ёвтынек эсенек опытэнек ланга, кода минь Республика Мордовиясо важодтяно те направлениясонть, кодат грант сёрмалетяно, кодат заявкат подаем, эрьва кодамо конкурс. Мон представляю молодежный сектор Республика Мордовиянь Молодежной ассамблеянть народов России. Ванкшнынек уставонть, конань коряс минь роботатано. Подписаны соглашения эрьва регионсо, косо панжадо те молодежной ассамблеясь, минек региононть марто. Мероприятиясь юты парсте, ояксчиде пештевть, ды кемтяно, сон максы миненек од вийть, од мель важодемасонть.